السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, ulimekizeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, timuyamike Allah subhanahu wa ta'ala, timtamande Allah subhanahu wa ta'ala, wotipasa somwali ota kugawa na mau amulungu subhanahu wa ta'ala. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala ati kullu kileso chimwa zatu kutila paife ntendeli wake muziko la pasi muno kutipangira chisoni pataimene tikukayikidwa mmanda ndikukatipangira chisoni siku la chiweruzo ndikukatilipira paradise kukhala malipiro azochepa zimene timapangira Allah subhanahu wa ta'ala. Timfunile zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, akubanja kwake, maswahaba ake ndi onse amene akusatira mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam ziphunziso zake kufikira tsiku la kiyama. Kugambirana kwathu kwa lero tikhala tikugambirana zokhuzana ndi Qarun komanso Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Qarun amene adali wokanira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Qarun amene anali ozikweza pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso ndi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam amene anali mtumiki ozichepesa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, amene ndi mtumiki omvera malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti inna Qaruna kana min qaumi Musa, nditu Qarun adali mugulu la Musa alayhi salatu wassalam. Ndikuti nthawi imeneyo isanafike nati Qarun ndikukhala okanira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Chiyambi cha Qarun anali mmozi mwa omsatira Musa alayhi salatu wassalam kumugonjera Allah subhanahu wa ta'ala. Fabagha alayhim, komano adawaukira kumuukira Musa alayhi salatu wassalam, kuwaukira anthu amene adakhulupirira mwa Musa alayhi salatu wassalam. Wa atainahu, Allah subhanahu wa ta'ala kufotokoza choncho kuti tidampatsa ife kumpasa Qarun minal kunuzi chuma, minal kunuzi ma inna mafatihahu, tinampasa ife Qarun kumpasa chuma chimene nditundi chuma ki akunkhokwe kwa chuma chimene icho latanu bil usba uli quwwatin, amalemela kulemela kwa makiko kumawalemela anthu amene ndi azito azibambo angapo kunyamulisana makiwo mwina mmawiri bala mwina kunyamulisana matumba kumene ndi kumalemedwa kumatu makiwo amene okasegulira nkhokwe za chuma cha Qarunu amene adali ochimwa kumuchimwira Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qala lahu qaumuhu, Allah kudakutuno takumbukani pamene anthu ake a Qarun adafotokoza kumuuza Qarun kunena kuti chani, la tafrah, osamapanga matama, osamazikweza chifukwa chinatu wapeza chuma, osakhala munthu opyola malire kupyola malire a Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa chonena kuti wapeza chuma. La tafrah, usamakhale munthu ozikweza. Inna Allah la yuhibbul farihin, nditunditu Allah subhanahu wa ta'ala sama wakonda anthu amene ndi ozikweza. Mwina nkuteka unali osauka somano Allah wakupasa chuma ndi kuyamba matama ena osaona ngati anthu. Mwina nkuteka unali osauka Allah wakupasa chuma ndiye kuyamba kudelera kuyamba kuzikweza pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Osapanga zimenezo chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbul farihin, Allah sakonda anthu amene ndi ozikweza pamaso pa iye.
amamfotokozera anthu kunena kuti wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, koma ufunefune muzimene Allahu subhanahu wa ta'ala wakupatsa janna yako uzisakasaka kuzera muzimene Allahu subhanahu wa ta'ala wakupatsa, kupereka zakat, kupereka maswadaka, kutandiza ovutika, kutandiza amasiye, kutandiza okalamba. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kumanga maskulu odaziphunzisa za Allahu subhanahu wa ta'ala, kumanga zipatala kuti odwala akathandizike kuzera muzimene Allahu subhanahu wa ta'ala wakupasa. Ufunefune janna, ufunefune paradise. Wala tansa nasibaka minad dunya, ndipo usaiwale mbali yako yokhala umoyo wabwinobwino pa dziko lapansi. Uli ndi chuma, Allahu subhanahu wa ta'ala akukuuza kunena kuti no, wala tansa nasibaka minad dunya, usaiwale gawo lako lokhala umoyo osangalala pa dziko lapansi. Kusangalala lako kuzikhala kusangalala kumene sikukutengera kupyola malire amene Allahu subhanahu wa ta'ala adawayika. Wapeza chuma sopano ndiye kumakala munthu kugona mumapala kumamwamuwa kunena kuti ayi ndikuyiwala gawo langa lokhala bwino pa moyo wa dziko lapansi. Apo ndiye kuti wachoka mumaboundary, wadusa malire amene Allahu subhanahu wa ta'ala adawayika ukuyenera kukalangidwa. Koma Allahu subhanahu wa ta'ala kunena kuti chani, wala tansa nasibaka minad dunya, usaiwale gawo lako lokhala bwinobwino moyo osangalala pa dziko lapansi. Ngati kumanga nyumba yabwino manga, ngati kukhala ndi chokwera chabwino, galimoto yabwino gula, ngati ndi njinga Allah subhanahu wa ta'ala wakupasa chuma chokutekesa iwe kugula njinga kuti uzikwera pa dziko lapansi, gula njinga. Wala tansa nasibaka minad dunya, usaiwale gawo lako lokhala umoyo osangalala pa dziko lapansi, koma zisangalalo zako izo zisamaduse maboundary malire amene Allah subhanahu wa ta'ala adawayika. Wa ahsin, ndipo uzichitira anthu zabwino. Kuli anthu ena akapeza chuma chimakhala chifukwa chonena kuti ena onse aoneke kuti ndi opanda nzeru, ena onse aoneke kuti ndi osafunikira, ofunikira ndiyo. Allahu subhanahu wa ta'ala akulesa zimenezo, akumuuza Qarun kuti wa ahsin, upangire zabwino anthu ena, uzichita treat anthu ena mabwino, uwalemekeze ngati mmene umakondera kulemekezedwa, uziyankhula ndi anthu ena ngati mmene ukadakondera anthu ena kumayankhula ndi iweyo. Wa ahsin, upangire zabwino anthu ena kama ahsana Allahu ilaika, ngati mmene Allahu subhanahu wa ta'ala wakupangira zabwino iweyo. Wala tabghi alfasada fil ardi, komanso usamakale ukuwononga pa dziko lapansi, kupangira anthu ena zoyipa, kuwapondereza chifukwa chonena kuti wapeza chuma. Allahu subhanahu wa ta'ala kumuza Qarun, wala tabghi alfasada fil ardi, usamakale ukuwononga pa dziko lapansi, kuwapondereza anthu ena, kutenga zinthu za anthu ena kuti iwe ndi wachuma, uli ndi chuma chikuza kukubisa zoyipa zimene ukuzichita, ukuza kugwirisira ntchito chuma chako ndi kuzibisa nazo zimenezo, ndiye kuyamba kupondereza anthu, kupangira zoyipa anthu zosiyana-siyana, zimenezo usapange. Allahu subhanahu wa ta'ala ameneyo. Inna Allaha la yuhibbul mufsidina, ndithu Allahu subhanahu wa ta'ala sama wakonda anthu ononga, anthu amene ntchito yawo ndi kuononga chifukwa choti ali ndi chuma, ndikuza kuononga palibe chimene chingandichitikire kwa ine. Anthu otero Allahu subhanahu wa ta'ala sama wakonda. Inna Allaha la yuhibbul mufsidina, ndithu Allahu subhanahu wa ta'ala sama wakonda anthu amene ndi ononga. Ndiye kuyankha kwake Qarun atamva mawu amenewa kuchokera kwa anthu ake, iye ananena kuti no, qal, adafotokoza kunena kuti innama ndithu utituhu ala ilmin indi, chuma ichi ndinapasidwa ineyo malingana ndi nzeru zanga. Allahu subhanahu wa ta'ala chuma ichi wandipasa ine pambuyo poti waona kuti ine ndiwoyenerera chuma chimenechi. Kuyankha kwa matama kwambiri. Allahu subhanahu wa ta'ala waona mwaine nzeru, waona mwaine kutekera, kuti akandipasa chuma chimenechi ndikwanisa kuchisamala. Ndi chifukwa chake Allahu subhanahu wa ta'ala wandiunjikira ine chuma chimenechi. Innama utituhu ala ilmin indi, ndithu chuma chimenechi ndapasidwa malingana ndi nzeru zimene zili mwa ine, malingana ndi nzeru zimene zili kwa ine. Kuyankha kumeneko ndiye kuyankha kwa mwano wapamwamba kumene adayankha Qarun, kuwayankha anthu ake pambuyo poti amulangiza zopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Lero lino so nkuteka kuti anthu alipo
ukhala ndi chuma pang'ono kuyamba matama zimene zindazipeza chifukwa ndi nzeru kwambiri kuyiwala kuti kuli Allah subhanahu wa ta'ala. Olemekezeka mwa Allah, iwe ndiye amene ukuyenera kuti utenge uthenga uwu ndi kuulingalira bwino. Qarun anali wachuma, anthu ake atamulangiza iye adayankha kunena kuti chiyani, innama utituhu ala ilmin indi, chuma chimenechi ndinapasidwa chifukwa cha nzeru zanga zimene ndili nazo. Allah ataona nzeru zimene ndili nazo anandipasa chuma chimene anandipasa ati, kotero sindikufuna malangizo anu. Kulimia apeleka Qarun linali lotero. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala adamuletsa kuti ayi suna pasidwe chuma chifukwa cha nzeru zako, kuti wonse amene ndi osauka Allah waona kuti alibe nzeru chifukwa chake wapanga kukhala osauka. Iweyo uli ndi chuma ndiye kuti Allah waona mwa iwe kuti muli nzeru ndi kuthekera, si choncho ayi. Allah kuyankha kuna kuti chani, awalam ya'lam anna Allah, kodi iye Qarun yosakuziwa kuti ndithu Allah qad ahlaka min qablihi, wakala akuononga wakala akulanga iyeyo asanabwere minal quruni masenchari amene apita iyeyo asanabwere man huwa ashaddu minhu quwwatan, anthu amene adali amphamvu kwambiri kuposa iye Qarunuyo, wa aktharu jamaa, komanso achuma kwambiri. Zikanakhala kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amaona mwa munthu kuti muli nzeru, amaona kuti mwa munthu yomwe muli kuthekera ndi kumampasa chumacho. Nanga nchifukwa chani Allah subhanahu wa ta'ala aja amene Allah adawapasa nzeru kalekale ndi kuwapasa chuma kumulakwira Allah amawalanga chifukwa chani? Akumulesa Qarun. Wala yusalu an dhunubihimul mujrimuna, ndipo anthu ochimwa nthawi imene ikafika yotalangidweyo kulibe mafunso kapena kumawadikirira. Amene Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah azza wa jalla tikala tukupitiriza maprogramu athu amene akhali akusatira wa ma alaina illa albalaghul mubin. Allah subhanahu wa ta'ala atiphunzitse kumvesa dini yake, akudaliseni ndi mabanja anu inshallah. Jazakumullah khair.